Tang kilambi' la umbilang-bilanganni lako kamu tu pa'kaboro'mi, pa'kamaseammi, pa'tunduammi, mali'mi, pa'tangngarammi, pa'inaammi, pangandomi lako kami lan pa'rapuan. Tena lambi'i dossona langkan tumiangna manuk-manuk. Iamoto na mungkin kupakondi-kondi ri la kupokada lako kamu. Ke la kurundanan buloi. Moi sangallo, moi duangallo, moi tallungallo, moi ma'bulan, moi ma'taun kupokada tu mali'mi lako kamu, tang la kubiela, tang la kulambi' urrundunanni. Lendu' ia kapuanna, lendu' ia malangka'na, lendu' ia kalandona. Tang dilambi' ussuka'i. Mipatu'tunna lako kami lan te pa'rapuan, lan te sara' pengkarangan. Mulai dio mai tipamulanna. Te sara' rencanai umposara'i te mai inan. Unnangkaranni sola nasang, umpatingoi tu pa'tangngarammi, umpatingoi tu tenagami, umpatingoi tu wattummi, umpatingoi tu pangandomi. Sia buda kupa ma'rupa-rupa pa'barangan mipatu'tun lako kami. Mentama tigaronto'na te sara'. Pirang allo masainna. Sae lako te attu totemo ma'katampakanna. La ma'kaburu'moki', la pasule lako tampa rapa'na indo'ki, nene'ki, leto barra'ki. Siulu'mi sola nasang. Indo'mi sola nasang. Anakmi tumpuanakki sola nasang. Kubendan pole ma'kada lan te attu totemo lako kamu, umpatingo kada mali', kada balo', kada kurre sumanga' lako kamu sola nasang. Kumua kurre sumanga' bunga'na langngan Puang Matua, te dao kau to kaubanan, te dao Puang masokan sa'pala buda. Tontong petayanniki', umpetayannikanni te kami to ma'rapu. Ussorongkan inde'e attu sia ussorongangkan inde'e kipatingona la mendadi tanda mali' lako te indo'ki, nene'ki, sia leto barra'ki, sia rapu. Sitarru'na kurre sumanga'ki pale parayangki lako kamu sola nasang. Lako kamu torang ambe' lan te tondok, torang indo' petoe ada'. Lako kamu to ma'parenta. Ulla'pa-la'pai te tondok, ulla'pa-la'pai te sara' pengkarangan. Lako kamu torang indo' unnangkaran te mai sara' miangkaran sola nasang. Lako kamu torroan to mangura, te mai tang mengkaboyo, tang mengkata'ka unnangkaran inde sara' pengkarangan. Lako kamu to ma'parenta, torroan ada', tang mekata'ka tu jona pa'batangammi misorong tama tu pengkarangan. Ondongpi kamu sola nasang te kamu to matuangki. To dikomba-kombai lan mai alla'na kombongan. Tu tang mekata'ka umpanganduangkan sola nasang. Tang mangkataka ussorongkan inde kada balo', kada masero la kipomatoto' sola nasang ullingkai te pa'di' lan te kamasussan. Mulai dio mai sisarak angin dipudukna inde indo'ki, sitarru'na to, sitarru'na to, sitarru'na to, nanannungan Tuang Pastor Patrick Nina, sae lako te attu totemo. Lan te attu totemo ma'dioren Tuang Pastor lan te tondok ba'tu wilayah inde paroki Tombang Lambe', Tuang Pastor Patrick, Tuang Pastor Karnel, lo' mai paroki Sangalla', Tuang Pastor Jerry, diong mai paroki Rante Tiku, diong mai Lu'u Timur, Tuang Pastor Roberto, dao mai paroki Pangli, Tuang Pastor Pandi, dao mai paroki Rantepao. Tabe' kusa'bu' sangammi bai tang sundun, minta maaf. Ma'jorengkomi lan te allo totemo, ma'talimbung umpangandoangkanni, umbengkanni berkat, umbengkanni kada masero, lan mai kadanNa Puang Matua mendadi pa'pakatana sundun, la umpamatoto'kanni ullingkananni te katuoan, te kami anak ampona, le' to barra'na simintu' rapu lan te attu totemo. Ondongpi ma'jorengkomi umpangandoanni inde indo'ki, den upa' natarima marampa'i Puang Matua dio olona. Situru' kapatongananna. Kurre sumanga', Pak. Ya. Kurre sumanga', Tuang Pastor. Kurre sumanga' lako para pengantar umat, la inde stasi Waelimbong la lan te paroki, ma'dinkomi umpangandoankan sola nasang. Luar biasa berkat Tuhan lewat hamba-hamba Tuhan di tengah-tengah pelataran duka ini. Iamo tonna kiyakini, Tuang Pastor kiyakini te kami anak ampona, walaupun memang kami berbagai lah dari berbagai latar belakang kepercayaan iman. Ada dari Muslim, ya, ada dari gereja Protestan, ada dari Katolik, ya, menjadi satu. Kami bersama merasa bersukacita walaupun kami dalam duka atas doa, iringan doa yang disampaikan di tengah-tengah pelataran duka ini. Doa kami bersama, semoga para hamba Tuhan ini, para pelayan, ya, Tuang Pastor bersama dengan pengantar, para umat diberkati Tuhan dalam lampassanan tengkona. Lan te attu tu dipatu laku. Susi duka to kipatingo lako kamu, kurre sumanga' lako kamu to ma'parenta, pangando ri bisa kiangkaran, tontong passakkekomi, pamatoto'komi lapa-lapai te tondok. Susi duka to, tu'tun lako torroan ambe', torroan indo' la te tondok, pangando ri tu kipatingo lako kamu, tu natontong Puang Matua pamatoto'komi unlapa-lapai te tondok. Kamu torroan indo', torroan to mangura. Ya, kurre sumanga'ki lako kamu, apa lebih utama pangandoki lako kamu, kamu pangandoki lako Puang Matua, natontong Puang Matua umpamatoto'komi sola nasang. Umpamatu'tunni te mai, ia tenagami, wattummi, lan te attu-attu dipatu lako, lalu ma'rupa sara' pengkarangan. Kurre sumanga' lako kamu mintu' sola nasang tangkianggianni. Luar biasa. Sanda' raka budanna mipatingo lako kami. Ianna secara tolino te, tae' mukissan menggirik. Tabe'. Apa pala bisa kipogau' te lako kamu? Tae' tu apa bisa kipogau'. La umpabalai ba'tu la umpasule lako kamu tu diona pa'kamaseammi, pa'kaboro'mi lako kami. Tang kibela na ipinnikanni dikka' losong magasanna nende' lo mai tanete kenna la, ya, rondon do mai. Apa iatu iannato Kikua ma'kada sola nasang. Tania kamagasan pamagasakanni, tania kamagasan pomapa'dikanni, apa iato tu mipatingo lako kami sola nasang. Mendadi tanda kumua, iate pa'di', iate sara' kiangkaran, manassa sara'mi sola nasang. Sara'mi sola nasang. Iamoto belanna mipopa'di'kanni, kipatontong lan katuoan kiparannu. Iatu wai matangki tipa'di', belanna kamu sola nasang umpa'di'. Kamu kombongan, kamu tondok. Ambe' indo' lan te tondok. Kamu sola nasang. Kita lan pa'rapuan kalua'. Naurung iate wai mata angge guntu' kenna wai. Apa tipa'di', tisapu soyok belanna pakaboro'mi, mali'mi, pangandomi, pa'kamaseammi mipatingo lako kami. Kutolepa, kukua kurre sumanga' lako kamu sola nasang. Denopa tapada masakke Mas Rudin dinaluang passakkena Puang Matua. Umpatarru'i te katuoan nasorongangki Puang Matua lako kita. Lako kamu siulu'ku, lako kamu tomatuangku, lako kamu anak ampoku, iate a'gan te tapatingo lako kita sola nasang. Kupokadai na kumua tang pa tabela sola nasang. La umpatingoi sule lako te mai tomatuanta. Tang tabela la umpabala'i tu pa'kamaseanna. Tapada sola nasang mangando lan Puang Matua. Na Puang Matua unsorongangki sola nasang tu la dipomelona. Tatontong rapa' lan katuoanta, tontong masakke marudindin. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Na lan te attu totemo, iate sara'. Buda kakurangan bu'tu. Buda katangpalambiran bu'tu dio mai kami sola nasang. Ullendu'i pa'rapuan. Apa mangandokan lan mati', mentingokan mati' olomi, mempala' kumua, pagarri'kan sola nasang te kakurangan katangmaupuran. Belanna kamu sola nasang to masindung karangan pa'inaammi, to maluangan pa'tangamberammi. Iamoto ki mempala' lako kami, kamu pagarri'kan. Salama' lako kita sola nasang umpatarru' tu katuoanta. Lako indo'ku, salama' indo'. Ya, salama' jalan sule lako olona Puang. Pangando dipatingo mati' olomi mendadi iringan rampo lako olona ambe'. Indo', salama'. Puang passakkekumi. Puang passakkeki sola nasang. Kurre sumanga'. Pada mato. Iyo, iamoto tu kada mali', parampo torro dipotutanna lan mai pa'rapuan. Kua kurre sumanga', Puang passakkeki sola nasang. Iyo, lu jomai aku pana' tete unnoranna sara', kukua, denni mali' kadangku tipembinga tilengku pamisakan, mintu'na to tangku angga'i tangku tungkanan, tasipagarri' sola nasang. Ondo piraka te allo pura diboko, tonnang karani te sara', date inanna te, ke denni tu tengkaku, tasituru' pa'inaammi, tasipagarri' sola nasang. Na lako anak ampo, le' to barra'na, sia mintu' to marapu, kukua padaki' masussa, belanna inde nene' indo' tu beta marang sangapa, dio tingayota na male ma'banua misa, ma'banua tama merambu. Akhir kata saya ucapkan selamat jalan, Nenek Dewi. Iyo, lako siulu'ku to mangura, Tapaupai tu kamamaliranta, misangindean miangka'i te to matuanta nene'ta, lako inan tunanganna pobelai batang kalena. Oke, baik. Ngelam kirka. Iate tuang-tuang dio, poko' sipakadana' te ambe' lan tondok nina. Beda susi moto lembe' bola tarata to, na dipatorro pira, na dipapira. Iyo. Jadi iate tuang-tuang do, susi moto tu biasanna, tarangi sia ditiro nangkaran tau, iate tuang-tuang jo, namai kita la'na keluarga, parapuan, biasa den tu rata menurut dolona. Apa ko tang dissa mempokada totemo, iamoto na dipakalolo bangmo dikua, kita keluarga. Na keluarga la ratai diala dio anak terakhir. Iyo, jadi perangile, ala ko miratai te tuang-tuang jo anak terakhir. Ko iato kita sola pamallo, pertama na iko terakhir pa anak sundikale. Iatu tassu'na tongan la mekale. Jadi iko anakku pake. Yo. Benni labo, dako patu, dako pasattu pale. Na mapedolo iko panduina. Yo, kami tu tuang-tuang, iko mo tepen. O pale, papale pasajangki paku si, tabe den paku sambali. Tu anu pintu. Sitotoi jo tu tuang-tuang kita keluarga, sitotoi. Woi, ada tuang-tuang, pamanari tuang-tuang, pamanala. Oto, oto, alai. Baki paku sini, paku 5 senti. Iya, sitotoi tu tuang-tuang. Alai tu baka, alai tu baka. Iya, napatami seng keluarga, dako pakualai. Alai tu baka dolo. Mipatamai seng. Cek, cek. Iya. Kenapa lupa, gora-gora tungkon dolo, te masalah tuang-tuang. Iya, sabar kami dolo le, iya. Iyo, dadi kita keluarga tabe' mialai tu baka. Tanai ma'buang. Na maleso moi na kumua iatu la mangaraka. Mangka disuturoi kumua, anak terakhir tatemma. Utole pa, la tala tu baka, tanai ma'buang. Kita keluarga. Ya. Tamane, tamane dio tu mintu' keluarga tatui te tuang-tuang. Iatu naraka dako bapakna Teben, iatu la torro jo to lakian iamo la dipada ko lianto. Iya, sitotoi mi lejo naraka to. Yo, lendi ko te dio, tabe' kalanku. Lendi te dio. Yo, tadi la tatui keluarga te torrona. Iamo la di Iyo, ma'buang komi tora tu keluarga. Iamo katera. Iya. Petani tu. Dari bisa suami lemai. Iyo, dadi iamo le petani te. Iamo le petani tu, bukan miti tu, Papian. Tisasi orang kepada piring gitu. Hai. Siporo rite, tolong tabe pakiti siporo rite. Siporo rite tu sudah minggu kali siporo rite. Iyo, siporo dan tisasu. Dari rono berko padang pire. Siporo tapana lalu pernah sudah mai. Hati-hati komi, hati-hati komi, apa lagi kita. Sanga yo, pela-pela bang. Ya bang, bisi gula. Yo, tatu sengke. Umpami tu, wempa mi te, na toro mate gambarana, ambar kana kuaterina. kukua mai ampona to kaparanan. Bombongan, bombongan, baimi rempa-rempangi. Tayu bawi, bete-bete raka ri lako. Bete-bete seate. Papa sama. Alai doi to palen, deba. KCW, KCW. Ya, kita minta keluarga teman sana. Kamu itu. Baik, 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 baik.